вай дехчахьана а, вайна жоп луш ву иза, ткъа жоп далар а кхаа декъе ду. Хьалхара дакъа хӀун ду те аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала ахь деха ма-деххинехь, сиха хьуна жоп далар ду. ШолгӀаниг, шолгӀа дакъа хӀун ду те аьлча, сиха хьуна жоп ца лахь а, делахь а, хьуна дицделла хила тарлучу хенахь, я хьуна дагара даьллачу хенахь, гуттар хьуна чӀогӀа оьшучу хенахь, хьо хьашт хиллачу хенахь а, тӀаьхьо жоп далар ду. КхоалгӀа дакъа хӀун ду? Сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь хьуна жоп ца ло иза доӀан. Амма и доӀа дар бахьана долуш кхана догӀучу къематденахь цхьана боккхачу баланех а, халонех кӀелхьарвоккхур ву-кх хьо. Муьлхха хьолехь ахь дина хила долуш долу доӀа, иза хьуна пайдехь хила карош. Дуьнен чохь а хьуна жоп ца хилахь, кхана догӀучу къематденахь а гуттар чӀогӀа цхьа дика лоьхуш а, нах бевдда лелачу замангахь а, ахь дуьнен чохь а дина хила долуш долу доӀа, хьуна жоп ца луш дисина хила долуш долу доӀа, эцу эхартан доккха совгӀат хила карор долуш ду.